Udah nyampe di Lobang Batu, dekat Sibolga. Itu lubang semut, Bang. Ini jalannya di samping. Awas hantu, banyak hantu sini. Ita hantu ternyata. Mana tahu apa-apa hantu ita hantu. Faigi zi lö tesafo'ö. Ila amada, amada Yani na idaza ngila wo, secara langsung. Ya, duhu. Ini batu. Ye. Ya, waktu itu lumbre tu. Sira aku langsung. Tahu, tahu. Samufanö bale, la tafuli ta ba Medan ya'o. Itu, fuli ma bola, oh. Zo helm. Kasih dua dulu. Sisi lalau saya banyak. Sisi. La, la, pato-pato ira. Ye.